Jangankan geutanyoe makhluk biasa, ulama Allah siuroe simalam juga na dosa. Tapi bék jak peusaban droe ngon ulama. Andai kata geupeugah dosa-dosa ureuëng nyan mudah that bak geulakée amphon, enteng that beutôbat, sabab galak bak tenaga. Nyoe lôn boh tamsilan ulama nyan ibarat manok dalam abée. Di keutika manok dalam abée, óh uroe tarek dikeumubang, óh dibeudôh manok nyan digeureutok sayeuep meuhambôi bak abée. Tapi meunyoe tanyoe ureuëng biasa, ibarat keubeue dalam kubang. Di keutika keubeue dikeumubang óh uroe tarek, óh dibeudôh keubeue nyan jak nyang ié, mantong meutipék leuhop bak keubeue nyan. Geutanyoe han sép lom alam. Maka dari óh tapeubuet dosa, ingatlah keupada Hadarat Nyang Kuasa dan lakée amphon teuhadab Allah Taala. Allah juga beufeureuman dalam Al-Quran surah Ali Imran ayat 135 nyang beubunyi, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. Nyang artinya, dan ureuëng-ureuëng nyang bila mana ka teulanjur peubuet sesuatu nyang brok atau dianiaya droe keudroe, maka ingatlah kepada Allah dan hana sapeue diamphon selain Allah. Kaum muslimin rahimakumullah, maka dosa-dosa nyang tapeubuet uroe ngon malam nyan beutatem taubat. Óh taingat keu dosa beuna yo teuh, beumeunyeusal bék lé taulang. Nyoe kon lam teungoh teukhém nyang dosa. Hahaha. Kita nyang deungon di sampéng. Pakon kheun, peue han kukhém bunoe kujak ceumeucue bak lampôh dolah. Nyang ilu bak pageue bire muka. Inan keuh rot teukhém. Subhanallah. Mubacut hana yo keu dosa. Allah juga berfirman dalam Al-Quran, surah Asy-Syura ayat 25 yang berbunyi, yang artinya, hana berbunyi, ya. Dan Dialah yang menerima taubat dari hamba-hamba-Nya dan geupeumeu'ah keusalahan awaknyan dan geuteupeue peue nyang awaknyan peubuet. Hadirin rahimakumullah. Apalagi tanyoe na umu maséng-maséng 60 thon, man 60 thon lam dosa. Ka sép, ka sép, ka sép, mak-mak dan yah-yah lôn tuan. Maka coklah udeb geutanyoe lagée udeb boh mamplam, bék cok udeb geutanyoe lagée udeb boh limeng. Kiban udeb boh mamplam, phon putéh masam, ka rayeuk bacut masam, ka tuha tapot taprong, ka ék tapajoh ka mamèh. Arti jih peue? Phon peubuet batat, ka rayeuk bacut bangsat, ka tuha ka item taubat, nyan cap jeumpol udeb ureuëng. Bék lagée udeb boh limeng. Kiban udeb boh limeng, phon putéh masam, ka rayeuk bacut masam, ka tuha tapot taprong, ka tuha ka jeuet asam suntim tamah lom masam. Arti jih peue? Phon putéh masam, phon peubuet batat, ka rayeuk bacut bangsat, ka tuha ka jeuet batat, ka item lom. Nyan ceulaka ureuëng meunan.